Azǎngagbe mercredi azǎn 10gɔ́ e ɖo zoosun xwe 2025gɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn wɛ nyí éhɔ́nmɛzán, lobo ka nyí mɛjɔ ɖo azǎnlɛ́nwéma fɔngbe mɛ tɔn ɔ́ mɛ. Notre pays est sur le turboréacteur de son décollage. Et nous sommes face au vent. Et c'est contre le vent que l'avion décolle. Et ce vent, c'est l'opposition. Elle nous rendra un service majeur, c'est de nous résister pour nous donner l'occasion de monter dessus et de raccorder un autre continent. Le continent du progrès, le continent de l'instruction pour tous, du repas pour tous, de l'école pour tous, de la joie pour tous. Je prie Dieu que cela se poursuive. Et pour moi, que cela puisse s'arrêter est une catastrophe. Ce serait pour moi l'apocalypse. Mais pour ce que je vois aujourd'hui, le choix de ce candidat-là, M. Romuald Wadagni, qui est mon patron aujourd'hui, je l'appelle de mon vœu, sera le patron du pays, ça se poursuivra. Nous sommes en V1, on décolle, on ne s'arrête pas. Mǐ byɔ́ mi bó kú dó azǎngagbe mercredi sya, rentrée scolaire 2025-2026. Acɛkpikpa ko to nǔ e ɖo ali tɔn xo ɔ́ bǐ sésé mɛ. Lě e wá gbɔn lobɔ wěmaxɔmɛxwe élɔ́ e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é ɔ́, nǔ ɖě ma ná xo akpa wǔ tɔn ǎ, acɛkpikpa ko to xá hun jɛ dó nyɔ̌ná azɔ̌watɔ́ tɔn jí gbɛ́ta lɛ́ɛ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ tito tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo nukún kpé dó wěmakplɔ́nmɛ xó ɔ́ wú wɛ é ɔ́, yě kpódó yě kpó ko jínjɔ́n ayǐ, lobo ko to nǔ gěgé ɖo wěmaxɔmɛxwe e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é kɔn. Xójláwéma Le Matinal wɛ yi ko tɔn lo ɖɔ rentrée scolaire et universitaire 2025-2026 apaisée, des mesures gouvernementales exposées, les leaders syndicaux insatisfaits. Acɛkpikpa bló nǔ tají tají ɖé lɛ́ɛ nú syndicat mɛ lɛ́ɛ, amɔ̌ é ko jɛ mɛ nú yě vunɔ ɖé ǎ. Xójláwéma L'Événement du Jour gɔ́ Sona lo ɖɔ wěmaxɔmɛxwe xwe éyɛ́ mɛ tɔn e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é ɔ́, liva 1 adaɖé é wɛ nyí akwɛ́ e acɛkpikpa ɖe tɔ́n sín togbá mɛ din lobɔ nǔ e è nǎ to lobɔ nǔɖé ma ná xo akpa wěmaxɔmɛxwe élɔ́ e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é wú ǎ é ɔ́, è ka ná zán dó ali tɔn xo mɛ. Hǔn lundi tɛnígbe azǎn 15gɔ́ e ɖo zoosun xwe 2025gɔ́ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn, wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ ka ná hɔn tɔn kɛ gbɔn Zoom ɖo hlan ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn bǐ sésé. Xójláwéma Fraternité ɖe ta tɔn lo ɖɔ Dantɔkpá sín axi ɔ́, ajɔ̌tɔ́ tétésatɔ́ kpɛkpɛsatɔ́ e ɖo axi nɛ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ba gban. Aluunsun janvier ɖo nukɔn lo jǎwe din é tɔn. Xójláwéma Libération ɖɔ xó e ɖo han nɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, émí yi ba do tɔn din é ɔ́, déménagement effectif au marché Dantɔkpá du 5 au 15 janvier 2026. Bɛ́ sín azǎn 5gɔ́ aluunsun ɔ́ tɔn yi jɛ azǎn 15gɔ́ aluunsun ɔ́ tɔn, yě mɛ e nyí nǔsatɔ́ ɖo Dantɔkpá xi ɔ́ mɛ lɛ́ɛ yě ka ná ba gban, bɔ tɛn e mɛ wɛ acɛkpikpa ɖó nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo tété kpó kpɛkpɛ kpó ná sa kɔ́li nu ɔ́, mɛtɔn mɛtɔn ka ná mɔ tɛn tɔn mɛ lobo yí. Nǔ e ɖo ali énɛ́ ɔ́ xo ɔ́, acɛkpikpa ko to bǐ sésé lo cóbɔ nǎjinɔ e ɖo ANaGeM xwé ɔ́ nu ɔ́, é wá kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sɔ yi hɔn wá yi é, lobo tín xó e ɖo han nɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Xójláwéma L'Indépendant wɛ dó kpese jí: L'ANaGeM fixe la date du déménagement du marché Dantɔkpá. Xójláwéma Diagɔ sín fínɛ́ é ɔ́, Le Matinal lɛ́ kɔ wá lo ɖɔ kɛkɛ́víkúntɔ́ e mǐ nɔ mɔ gbɔn toxo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ din é ɔ́, sɛ́n gbɛ́ din mɛ. Asphaltage sín ali e è blǒ gbɔn xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ din é ɔ́, è ɖɔ ní ce kplókún. Kɛkɛ́víkúntɔ́ e nɔ ɖo dě yi dě yi wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è sɔ́ ɖo ɖěbǔ ná mɔ wɛ ǎ. Routes asphaltées au Bénin, la circulation anarchique des véhicules à bras interdits. Kɛkɛ́ví díndɔn ɖo toxo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, è ɖo nǔ ɖó nu tɔn wɛ ɖó alitawóví e è nɔ hɛn wá lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ sukpɔ́ lobo nɔ gege ɖésú. Xójláwéma Fraternité já gɔ́ alɔ ɖɔ bɔ̌lu afɔsɔ́dóxo ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn ma ɖo kan xo wɛ nǎ dó sixú mɔ tɛn lobo yi Coupe du Monde 2026 tɔn do tɔn mɛ a? Ayisɔnmɔ ɖíe ɔ́, mǐ ko dó ɖokpó ɖɔ mɛ nú Zimbabwe sín bɔ̌luxogbɛ́ta. Amɔ̌ sɔ yi hɔn wá yi ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn blí gbo nú Lesotho sín bɔ̌luxogbɛ́ta bǐ gbídígbídí wɛ, ɖó 1-1 wɛ mǐ dó ɖɔ mɛ nú yě mɛ. Huitième journée des éliminatoires Coupe du Monde 2026, le Bénin taille patron face au Lesotho. Steve Mounié dó ɖokpó, Hountondji dó ɖokpó, Assan dó ɖokpó cóbɔ Olaitan ɖésú sɔ́ ɖokpó dó ɖɔ mɛ nú Lesotho sín bɔ̌luxogbɛ́ta. Ali e xo wɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖe din é ɔ́, kɛ́n 1-1 ɖó wɛ mǐ ɖe lo ɖo gǔdo nú Afrique du Sud sín bɔ̌luxogbɛ́ta ɖo tito mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Xójláwéma La Nouvelle Tribune ka zɛ hwɛ zǎnzǎn din ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi xodóbǔ 2026 tɔn, nɛ̌ wɛ tito lɛ́ɛ ka ɖe gbɔn ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates sín agbasá? Mɛ bǐ sésé sín nukún wɛ ɖo hɔn ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates mɛ lɛ́ɛ gɔ́n mɛ. Le parti Les Démocrates fait durer le suspense. Hǔn mɛ nǎ wún sɔ́ sɛ́ dó sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ gbé wɛ yě ká ja. Mǐ toví tosi lɛ́ɛ ɖo biba wɛ tawun. Yě mɛ e ka ná ɖu jɛ nú mɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ do tɔn mɛ ɔ́, è ma ko ná cɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ lo ɖɔ jɛɖunúmɛwéma è nǐ yí ɖo Sénat xwé ɔ́ gbe dɔ̌n a? Xójláwéma wɛ yi ba do tɔn, nɛ̌ wɛ yě ká ɖo wěma lɛ́ɛ yí gbɔn wɛ ɖo dɔ̌n din é ɔ́, ɖɛ̌mɛnu député we jɛ́n kpo wɛ ɖe. Mɛ toxogán mǐtɔn lɛ́ɛ e kpe yě mɛ ɖokpó ɖokpó 18, 18, lobɔ è ɖo te kpɔ́n yě bɔ è nǎ wá yí jɛɖunúmɛwéma yětɔn mɛ. Xójláwéma Décryptage Info ɖo ali nɛ́ ɔ́ xo din ɔ́, Sénat ko ɖó nǔ hǎ din, lobɔ 166 élus yě wɛ ko wá yí jɛɖunúmɛwéma yětɔn mɛ. Hǔn ɖɛ̌mɛnu kpódó toxogán mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kpán ɖokpó ɖokpó 46 yě wɛ ko yí formulaire de parrainage yětɔn din, lobɔ mɛ e ɖu jɛ ná gbé yě ja é ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ko ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ. Xójláwéma Les 4 Vérités ka yi mɔ ɖɛ̌mɛnu Kasmi Sossou, lobɔ fiche de parrainage jɛɖunúmɛwéma tɔn, mɛɖaxó ɔ́ yí wěma nɛ́ ɔ́ ɖo Sénat xwé ɔ́ gbe sɔ yi hɔn wá yi é, lo ka dó kpese jí azɔn ɖokpó lo ɖɔ nǔ e toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́ ko to lo ná wa nǔ xwedó ɔ́, ali nɛ́ ɔ́ xo wɛ émí lɔ émí ɖe mɛ. Romuald Wadagni, yo tɔn jɛ́n è nǎ nɔ dandan lobɔ victoire ná nyí écrasante ɖo 12 avril 2026 e jǎwe. Hǔn ɖɛ̌mɛnu Kasmi Sossou din ɔ́, é ɖo gbesɔ mɛ lo ná ɖu jɛ nú Romuald Wadagni lo ka ná xo kan lobɔ ɖuɖéjí ná tín nú togán ba ná ɖutɔ́ sɔhɛnmɛtɔ́ acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ tɔn ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn do tɔn mɛ ɖo 2026. Après le retrait de sa fiche de parrainage à la CENA, l'honorable Kasmi Sossou s'engage au sein du BR à travailler pour une victoire écrasante de Romuald Wadagni. Xójláwéma Le Routier Léandre Akɔɖe Dassa tɔn zɛ hwɛ zǎnzǎn din é ɔ́, choix candidat mouvance présidentielle tɔn xó ɔ́ kɔn wɛ yi, ɖó soutien sɔhɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo ɖisí kpá myɔ kpán gosín wɛ. Narcisse Agougnon kpódó Jules Dougbe kpán Gayɛ din ɔ́ sín yovó flansé to ɔ́ mɛ dɔ̌n wɛ yědɛɛ ko sɔ́ titomɛ ɖ'ayǐ din lo tunwun ɖɔ yě ná kplá Romuald Wadagni sɔhɛnmɛtɔ́ acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ sín candidat dó, lobɔ ɖuɖéjí ɔ́ ɖó ná tíin n'i dandan ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e mǐ xweyǐgbe ɔ́ do tɔn mɛ. Xójláwéma Le Potentiel zɛ hwɛ, lobo yi mɔ Gaston Zossou, mɛɖaxó ɔ́ lɔ zɛ hwɛ lo kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sɔ yi hɔn wá yi é, lobɔ candidature Romuald Wadagni tɔn é kɛ nu d'é wú ɖésú mɛ lo mɔ ɖɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn nukɔn yi sín ali vo wɛ lɛ́ mlɛ́ ɖó aɖǐ e kpá vɔ jí ɔ́ wɛ é ɖe nyí lobɔ é jɛ avɔ nya gbé bɛ́ sín 2026. Présidentielle de 2026 au Bénin. Gaston Zossou présente Romuald Wadagni comme l'homme de la vitesse de décision. Xójláwéma Décryptage Info lɔ gɔ́ so ná lo ɖɔ Gaston Zossou ɔ́, é lɛ́ wá dó yovó zojagěgbe ɖěvo. Romuald Wadagni sera le patron du Bénin. Hǔn gǎn e ná nɔ Benɛ́ɛ mɛ to ɔ́ nu ɖo azǎn e ɖo nukɔn lo jǎwe bɛ́ sín 2026 ɔ́, Romuald Wadagni wɛ ɖo nyǐnyí wɛ. Xójláwéma Matin Libre ka zɛ hwɛ lo ɖɔ Cadre de concertation de l'opposition sín gbɛ̌ta mɛ ɔ́, yě mɛ ɖé ɖé lɛ́ɛ tíin lobɔ tɔ tɛ́ mɛ hweví ɖa wɛ yě ka ɖe ɖo tito e ɖo ayǐ lɛ́ɛ kɔn tawun. Cadre de concertation de l'opposition, dans quelques jours, MPL, NFN et nous le ferons. Nǔ wɛ nyí lobɔ xójláwéma kanbyɔ́ lobo ɖe Espérance Tɛ́bɛ́, Daniel Léda kpódó NFN sín nukɔntɔ́ kpán dó fí. Xójláwéma L'Économiste ka yi commerce extérieur xó ɔ́ kɔn lo mɔ ɖɔ premier fournisseur Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖo deuxième trimestre 2025 tɔn ɔ́, é wɛ nyí Inde sín to ɔ́ mɛ. Xójláwéma La Nouvelle, cérémonie teɖuɖu tɔn wɛ è blǒ ɖo FMOA sín azinkan jí dɔ̌n. Sénateur de la tradition pure O Lɔbɛ, é gbɔn yɛkan tɔn mɛ lobo sɔn alɔ alɔ mɛ nú Mawu gbɛɖótɔ́ kpódó nǔmɛsɛn lɛ́ɛ kpán, lobɔ wěmaxɔmɛxwe e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é ɔ́, é ka ná yi dó fífá mɛ gbɔn zun ɖo hlando to ɔ́ tɔn bǐ sésé. Il implore Dieu et les mânes de nos ancêtres avec les abeilles spirituelles du temple sur les acteurs éducatifs, parents d'élèves et apprenants. Xójláwéma Jágɔ sín fínɛ́ é ɔ́, grande cérémonie sin túntún tɔn e è blǒ ɖo Kokotomɛ ɔ́ do tɔn mɛ wɛ é yi lobo yi mɔ tɔ́gbé Tɔ́fɔjí Amétépé Sɛ́wa lobɔ è installé tɔn, bɔ é nyí président départemental Atlantique Littoral nú gbɛ̌ta e nyí ANPPGDMB é. Tɔ́gbé Lankpan Koví é wɛ nɔ tito nɛ́ ɔ́ kɔn lo to nǔ e ɖo ali nɛ́ ɔ́ xó ɔ́ bɔ é ko jɛ hǔngbe lo ko jɛ gangbe din. Xójláwéma Le Routier Jágɔ wá ajojɛ gbɔn kan nu xó ɔ́, é wɛ kún kplá jɔwunjɔja ɖokpó din. Vitrier wɛ é nyí lobɔ xwe 22 ɖo ta tɔn ɖo Muyɔn dɔ̌n ɖo Jija sín toxo ɔ́ mɛ. Ée è yi ba do nú ɖo xwé tɔn gbe din é ɔ́, káti mɔ ɖokpó ɖokpó kan tɔn ɛnɛ é wɛ è mɔ mɛ. Ani wɛ a nɔ sɔ́ SIM tobútobú énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ dó wa ná? Ée è jɛ xó kanbyɔ́ nyaví nɛ́ ɔ́ jí ɔ́, ɖě mɛ ɖě mɛ wá hú gǎn lobɔ è mɔ ɖɔ ajojɛ gbɔn kan nu xó cybercriminalité é ɖó nǔ ɖé mɛ. Nǔ wówúnwówúnɖutɔ́, mi ma ka ko tunwun ɖɔ ganmɛ wówúnwówún wɛ é nɔ yí a?